For today's video po. Charis. Ma-vlog si Manay. And guys, look. Baka dahil may makaya mapasukay ng kaibahan. Oh my God. Ha? Ha? Sige. Okay na. Uy, baby! Magkapodcast ako! Oh my God! Kagus-kagus na kaibahan ko. Hoy, kuya, baka ano, ne? Oh my gosh, nag-start na po, guys. Oo.